Саламатсыңдар ба балалар? Саламатсыздар. Отырамыз. Биылғы жазғы демалыстарын қалай өтті? Күшті өтті! Кім қайда демалды? Апай мен лагерге бардым. Апай мен ауылға бардым. Апай мен қалада болдым, үш жағы PlayStation ойнадым. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы ауылым алтын бесігім. Ауыл сендерге несімен қызық? Кім айтады? Айта ғой. Таза ауасы мен табиғаты мен өте қатты қызықты. Дұрыс, өте дұрыс, жарайсың. Ал ондай болса оқушылар, ауылым алтын бесігім атты шығармамызды бастаймыз. Мынау кім болды? Білмедім. Бірақ әжепті өрген оп та қаланың баласы ошамасын. Жүр сөйлесіп қояйық. Саған кім? Sen kimsin? Ha? Şıkasın be? Kayda? Kayda emes, memen şıkasın ba deme. Данияр бала келді. Айналайын. Қалай бауырым, жағдайың қалай, жақсы ма? Жүр кір.
О, Ерке бала кепті ғой. Қалайсың, Ерке бала? Шырағым қалай? Ат көлік аман есен келдің бе? Апа, ата қайда? Жүрген шығар бауда, алма теріп. Ата, қалайсыздар? О, балам, кеп қалдың ба айналайын? Ой, айналайын әшейін. Сағынып кеттік қой сені. Жүр үйге, үйге, үйге жүр, үйге жүр. Ал балам, келген қадамың құт болсын. Басыңа бақ қонсын. Бақ қонса нақ қонсын. Шартарапта жүрген жеріңде Қыдыр бабаңды қасыңа ап келсін. Бізді өстіп, үлкен адам болып, қуантып, жағдайымызды жақсартатын заман болсын. Айнала айна шейін. Жәмән ят болды. Кімнен? Ей, жаңағы өзіңнен де. Екеуміз тұрып ананы сындырамағанымыз айтам да. Жәмән ят болды. Емме. Шынымен де бағана соны ойламаппын ғой. Жаман ят болды. Позор, позор. Не болды? Ішім күйіп бара жатыр. Күйіп, өртеніп отыр ма? Өртеніп тұр, күйіп бара жатыр. Өртеніп отыр ма? Иә. Есе онда былай істесе. Мұздай су шықса. Сәлем. Қалайсыңдар? Сәлем. Не істеп отырсыңдар? Демалып. Осы сендердің істеген ештеңе тірліктерің жоқ па? Үнемі екеуің қосылып алып демалып отырасыңдар ғой. Не істеп шаршайсыңдар? Миымды ашпаңдаршы. Барыңдаршы, бар-баршы. Кетіңдерші, кетіңдерші. И қойшы сендерді. Кеттік қыздар. Ой, қыздар, айып етпеңдер. Айып болмаса, қыздар, танысайық. Менің атым Данияр. Менің есім Карина. Менің есім Назгүл. Менің есім Майкал. Танысқаныма қуаныштымын. Оо, сәлем бердік. Сен не жүрсің мұнда? Не алып жүргенде, сенде шаруам жоқ, айналайын. Мен мына бауырыммен еркекше сөйлесуге келдім. Бауырым? Сен маған айтамай жүрген әңгімең бар ау? Айта бер. Шығасың ба? Шығам ал. Точно ма? Иә. Yeah. Не? Қойшы осыңдайынды. Сендерлердің кесірінен бізді, бізді емес, бүкіл ауылдың жастарын дым көрмеген жабайы деп ойлайды. Бұл бала бізге қонақ қой. Оданша қонақ жайлығымызды көрсетпейсің бе? Ұялмайсың ба? Ой, бай. Не айтсаң? Не естісең сол? Ұятсыз. Жүр Данияр бізбен бірге. Майо! Азат! Е, анау саған не істеп кетті? Шилибоны бұлай қалдырмайтын шығарсың, е, Азат! Азат, еу! Маңғыр, еу, Азат! Шилибоны бұлай қалдырмайтын шығарсың, е! Оо, әбеке, ассалаумағалейкум! Уалейкум сәлем, кеңес бауырым! Қалай, кел. Қалайсыз, әбеке? Кел. Көмегіңіз керек болып отыр, әбеке. Ә. Тракторыңыз керек болып отыр.
Жүрүп турма өзү? Кырда пресс бар еді. Пресс әкелу керек еді. Ә, пресс болғанда жүрмейді ғой трактор, бузылып тұр ғой, көріп тұрсың. Ой! Жүрмей қоймады ғой осы тракторыңыз сіздің. Е, кеңес сені тіл тигізбе бұл тракторға. Жүрмесе жүреді, әрекет жасап отырмыз. Жүреп жүрмесе. Е, өнерің әлі ғой бұның барлығына. Өнер? Өнердің не қатысы бар? Ойбай, сен білмейсің ба? Е, мен тума талант адаммын ғой. Мен туылғаннан өсіп қолым май-май болып тракторист болып жүрдің бе? Ey sen bir yere kara sen kolunu sildemeyip sen. Oy boy sen bilmiyor musun? Ey ana bayağı ana traktörsün mahabat deyin kino var mı? Hı. Ey son castingine var mı ben? Sütüp? Ey sütüp boğanda götürmeyi kaldım bu castingden ben. Ey adildik bulmadı niye kızı? Köz kıslı barmak bastıp ana dım talant yok Almat'ın bir evlerine akildi. Akşa verip koyganda mende akşa yok. Solar da ötküz verdi. Tağday talabı var adamda sonuçta kor olup bekirge barıp geldi. Соған баратын кезде мынаның бір екі темірін сатып ақша алғам ғой мен. Ой, сол ақшаны жол күрегі бармаймын мен кастингке, бердей. Сол өтемедің. Содан қайтып келдік. Содан күніміз осы тракторға қарап қалды қайтадан. Бірақ қазір жәрдем бере алмаймын кеңес. Жүрмейді қазір. Ол пресіңе басқа бір ізде ауылды көп қой. Ақмақ бас екі аяқтың соры дейді ғой. Енді деме енді, қоя бер енді. Болмаса Сейтбекке барам мен де. Сол Сейтбекке бар, Бейсенге бар. Көп қой трактор жаңа қойылар. Болды онда Абеке. Давай, давай. Кеңес. Жүздік шеге бар ма, шеге? Жоқ, Абеке. 5-6 шифр бар ма онда? Жоқ. Берсе, қораңды жатыр еді ғой, көрдің ғой. Ой, жиендерге беріп жібердім оны. Берсе, жылай бермей ақшасын беремін. Ой, шынымен айтам, жиендерге беріп жібердім. Ей, барш кетші. Менің ауылда ішім пысып кетті. Қалаға қайтам ау? Ой, айналайын-ай. Мен сені ауылға келсегін деп күтіп жүрген едім. Сен ауылға келмей жатып ішім пысы дейсің. Қалада сендер етаж үйде тұрып алып, компьютермен ойын, игротека ойнайсың. Әй, мына ауылдың рахаты қандай. Қарашы мына даладағы самал желді. Азанда ерте тұрып, бізге көмектесіп, ау қойларды өріске айдасып. Түсте суаттан суға арысып, кешке қайтып келіп түгендесіп, көмектессең қандай рахат. Физарядка деген болады, тегін, өрге қарай шығасың, төмен түсесің. Шырағым, мына ойыншықты телефонды өз уақытысында пайдалану керек. Керекті жерде, шұқылап отырасыңдар. Автобусқа мінсең де, көшеде өтіп баратсаң да, қаладан байқап жүреміз, қиылыстан өтіп баратса да, екі көзі телефонда. Осы болашақтарыңа кері әсер етеді қарағым. Сен енді бізді тыңдағын. Көпті жасағаннан емес, көпті көргеннен сұра дейді, көпті көргеннің қатарына да қосылып қалдық. Сен тыңдасаң, сенен үміт күтіп отырмыз. Жақсы адам болсаң, біздің мына бауымыз иіліп тұр. Осының бәрін жинас. Ана үйдің балдары, қаладағы балдары келіп, алмасын теріп өткенде жәшік-жәшік қып толтырып беріп кет. Сондай бір қолғабыс жаса қарағым. Жамансын кеп тұр. Ё-моё. Музыка бар ма, музыка бар ма? Бар. Билеп басаш. Бар. Қандай керек? Қандай керек? Любойын, қойшы, любойын. Қаз қоям. Босай. Бос. Қош тез, бос. Жеңге? Ау. Осы сіз қаланың қызысыз ғой, а? Иа. Науылға қалай үйрендіз өзі? Түк қызық жоқ қой. Ішің пісіп өлесің ғой мына жерде. Ерке бала, сен қателесесің.
Ауылда іш пысуға уақыт жоқ. Жұмыс деген жетеді. Ал ауасын айтсайш, қандай керемет. Қаланың көк түтінін жұтпайсың. Таза ауада рахаттанып тыныстайсың. Мен ауылда тұрғаныма өкінбеймін. Керісінше үйленген кезімізде ағаң ғой қалада тұра берейік деген. Мен ғой қайта ауылға келуге себепші болған. Даня, ауылға кемем-кемем дейсің. Ауылда рахат. Қалада не бар? Химикат, кола, чипсы. Бәрі зиян денсаулыққа. Ауылда рахат. Қымыз, айран. Атқа мінесің, денсаулыңа пайдалы. Мысал, жеңгең өзі. Ойбай, ауылға бармайым деп. Кәз қалаға барғысы кеме жеңгеңнің? О, аға, өтірік айтпаңызшы, мен жаңалды жеңгеммен сөйлестім ғой. Керінше сіздеге сұқ ауылға бармайым деп. Жеңгем сізді әкепті ғой. Қой, айт қойды ма? Айтқанда айтпағанда ауылға жетпейді бәрібір. Кеңес! Кеңес! Әбден қомнау. А? Онда бар біле қойш. Не ауыз үртінде? Бір нәрсе сұрау үшін келеді қол түннің бір уағында. А, балам, сен шай ішпейсің ба? Шай құйш. Ал, шай ішіп отыр. Кеңес қалай? Қалай сабеке? Жүрсіз түнделеді. Ей, жүргенде балға берші. Балға жоқ абеке. Хм? Балдарға беріп едім. Балта ше? Балта жаңа отын шауат сабын сындырып алдым. Ой. Я, ара берші онда хотя бы аралайтын. Ара берші, ара, аралайтын. Ара берші. Хм. Жаңа балға мен қосып балға берем. Атым мен жоқ шығар онда. Біліп тұрғыз қой өзіңіз. Әкетпен бер онда. Кетпен берем. Бер. Бірақ. Ей, әкеп берем. Шашлык істеп атсыңдар ма не? Жоқ. Не, еттің іші шығып отыр онда. Қаладан ағам баласы келген ғой. Соған ана келініңіз ет асып. Жүрсең кіші үйге кірсең. Жоқ, ас болсын. Әкеп берем, уайымдама. Білем ғой әкеп беретінімді. Қош бол кетпенім. Бүгінше? Ананы қалай болсын сындыру керек? Жа, сотысын көрдің ба? Е. Күш сот сияқты, қалай болса да алу керек. Мен ше? Саған наушнигім берем. Болады ба саған? Бола берет. Айтпақшы, ананы сен бірінші сеуіп қуатасың, түсіндің ба? Е. Мен саған қалай тебіп үйретейін ба? Жүр. Күйіп тұрасың да? Йо-ма-йо! Ау жыртылып қалды! Сәлем, Азат. Не болды? Не болғанда сен не жұмысың ба? А? Біз мына жігітпен еркекше сөйлессек деп едік. Әрине, сен рұқсат берсең. Не жөнінде? Сен шаруаң болмасын. Шаруаң болмасын. Араласа бермесе әр нәрсеге, а? Сонымен сөйлесеміз ба, әлде қыздың артына тығылып тұра бересің ба? Жүр. Азат. Азат дейм. Қайтсе бар үйіңе. Бергендерші. Бош дейсіз. Сендер әбден көген үйіне барып, тесе Сейітбек ағайдың баласы өлсін деп жатыр, соған тесе барсын деп шақырыңдаршы. Бұндар тесіз, барыңдар тез. Жарай кеттік.
Ne köke? Ne boldu? Kıjakta Süitbek'tin balası tübelsin de batır. Soğan tez gelsin gittes. Nağın ne deydey? Ay, bu ot almay deken koy. Hey! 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 Tündere! Hey! Kuk, men emes! Hey! Durr! Ne boldu? Berge bere sene! Turun da jerge! Ya, kim balasız sen? Hey, yetesizler! Kala aulup kırılıp atırmızız eş! Bir kazaktın baldar! Hey, öñşeñ! Oturunlar mı jerge? Otur! Otur sen de! Ey öñşeñ. Otrayım da jağa sene. Ne jetpe kaldı sağa ne? Öz koy. Sağa ne jetpe kaldı? Öz koy. Ey uyalmaysındar mı? Äpedem kazaktın jigitleri. Bir-birin menen kırılısıp. Sen kıdırık beldin ba? Ya. Kimnin üyine geldin? Sarsenbaydın. Ey ana Sarsenbaydın nemeresisin ba sen? Ya. Ey. Sen Seytbek'tin balasısın. İyi. Yeah. Jürgen jeriñden bar koy, senin bar koy, kökşükbay dopşun bar koy. Kaşan karasan töbülüstün arasında, urus körüstün arasında jüresin. Uyalmaysındar mı? Mınau kıdırıp kepti, aulga. Osma senin körsötken jaksılığın osgan? Auldı körsötpeysin ba, auldı tanıstırmaysın ba. Bir atanın, bir kazaktın baldarsındar. Sen ne yapıp jürsün ge? Kökü men. Kökü. Şap ağzında. Söz qaytarma mağan. Eoñ bağan. Aqıldarın bar ma? Aqıldarın bar bolğandan keyin kişkene adamgerçilik menen oylanıp basu kerek ar adamdı. Bir-birlerinde köre salısımen tuğra jıdırıqtarında ala jügüresinde. Bir-birlerine. Ata jaw uqsap. Bawır bolu kerek adam degen. Bawırmal bolu kerek. Kinalgan uaktı kömektesu kerek adam bir-birine. Tüsünüp otsundur ma menin aytkanımdı? Ya. Sen tüsünüp otsun ba? Tüsünüp oturum. Tüs dep. Jöndöp jawap ber adamga. Tüsünüp oturum kökö, tüsünüp oturum. Tüsünüp oturum. Menin aytkan tıñdaytın bolsoñdar, munda kırılsuudu koyuñdar. Bul awulga kıdırıp keldi. Sen kütüp al konak jaylık tanıtıp, erteñ sen barasın kalaga. Sonda osu kütüp alat. Dost arttır degen keremet narsa emes pe bul ömürde? Dosttan artık ne bar? Kalanın balası. Kalay, unadı mı aul? Jaksı mı? Onç emes. Onç emes? Kalanın şi budusunda jürgün. Yoktuñdar mı? Solay jıraktarım, bol tövülüs menin, baska da oruç janjal menin, eşkanda eşkim abro jinayılmaydı. Bağırmal kışpeyil bolındar bir-birlerine. Mene sonda sen özüngdü sıylasan, özge de sıylaydı. Özüngdü sıyla varkılı, özgeni sıyladı. Sündür mü? Solay bolsun. Budan keyin bitip tövülüsüp, bir-birlerin menin jağa jırtısıp, Murumdarıñdı bet kıp jürgenderiñdi körmeytin bolayın. Bilesiñdir o meniñ jınımdı. Men tanıysın bössen. Solay. Bol durspañdar budan keyin. Tüsündiñdir ma? Kazır endi mına jerde meniñ közümşe ekeuñ kol alısıp öş jerde. Dost bolasıñdar, bawır bolasıñdar. Budan keyin bir-birimizben urspaymız, bawır bolamız, dost bolamız, joldas bolamız dep bir-birine sert berip kol alısıñdar öş jerde. Tur e! Tur! Tur e! Tur e sende! Kana, kol alsınlar. Kana, tüsündir aldım ha. Bağır bolıp bir-birin menen. Tek dost boldur. Menin osu okuygadan keyin, neke eken bilmeyim, aulga degen köz karasım birden özgördü.
ауылдың кереметтерін сезе бастадым. Әсем табиғаты, таза ауасы деген сияқты. Осындай тамаша жерде жүріп, өзімнен өзім ішім пысып, әбіржіп жүргеніме іштей қанжалдым. Әбден ағаның сөздерінен кейін өзім төбелесіп жүрген балалармен жақын достасқым келді. Ол жақтан да достар тауып, қалаға көтеріңкі көңіл күймен қайтуды ойладым. Тұрш. Не үшін? Тұрсай былай сөйлесек те. Азат. Былай тұрш, Карина, сөйлесек. Данияр, біздің қателікке сай өтпе. Ештен кеш жақсы дейді ғой. Міне кеш болса да, біз қателігімізді түсініп сенен кешірім сұрап кеп тұрмыз. Енді бұдан былай ұрыспайық. Тек дос болайық, бауыр болайық. Міне болын. Азат, сен де менен қателік кетсе, айып етпе. Тамағың дайын ба? Ия, дайын боп қалды. Ішке кіре бер, газ алып барам. Айтпақ, Данияр қақта? Ерке бала ауылдан жаңа достар тапқан сияқты. Солармен қазір жолуға шығып кетті. Оңызы дұрыс екен. Дос арттырғанға не жетсін? Дүниенің қай жерінде жүрсең де, адал досың көп болғаны керемет емес па? Әрине. Тамағыңа іш. Достар, сендерге бір нәрсе айтайын. Сендер сияқты дос тапқаныма өте қуаныштымын. Келесі демалыста сендер қалаға келіңдер. Қалада үлкен ғимараттар, демалыс орындар, қыдыратын жерлер өте көп. Сол үшін қалаға келіңдер, жақсылап тұрып аралатам. Жарай ма, достар? Негізше ол жерге қанша теңге керек? Ол жерге сенің ештеңе керек емес. Өзің келсең болды, аралатам. Келістік пе, достар? Жарайды онда. Барамыз бәріміз. Я, барамыз. Олай болса, жасасын достық. Жасасын достық. Жасасын достық. Жасасын достық.